Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Celestial for Men and Women. Iyan siya ni Emir. Pwede pa lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kang tulokon. Kag, o di parfum ni siya, botambilon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag matamis nga mga bulak. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have bergamot kag orange blossom. Ang bergamot, mahamot nga citrus. Tapos orange blossom, presko kag tamis nga puti nga bulak. Kag for the mid, we have jasmine kag rose. Ang jasmine, puti man nga bulak nga matamis. Tapos rosas, matamis man nga bulak. Kag for the base, we have musk and amber. Ang musk, amo na siyang gadakop sing pahamot para hindi magtudo-todo lapta. Tapos amber, pampainit. Kabay pa nga namian kamusta nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye!